Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. Ong namo bhaddekaraṃ piṃsa buddha saraṇaṃ adīti ekasāvaka mahāsāvaka saṅghaṃ sabba iti navaguṇaṃ navalokuttaradhammaṃ indrā devā brahmā canda suriyā ca maṇimekhalā dhataraṭṭha virūḷhaka virūpakkha kuvera mahārājānaṃ catunnaṃ mahādevānaṃ issaro issarabhūto jayo jayathu svāhom. ဘဒ္ဒကမ္ဘာမှာ ပွင့်တော်မူသော ငါးဆူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ ဂုဏ်တော်အပေါင်းကို ရှိခိုးပူဇော်ပါ၏။ ထိုမြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောတော်မူခဲ့သော မြတ်တရားတော်တို့၏ ဂုဏ်တော်အပေါင်းကို ရှိခိုးပူဇော်ပါ၏။ Atīti aggasāvaka မဟာသာဝကတို့ရဲ့ ဂုဏ်တော်အပေါင်းကို ရိုသေစွာ ရှိခိုးပါ၏။ ဤကဲ့သို့ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့၏ ဂုဏ်တော်အပေါင်းကို ပူဇော်ပြီး ရွတ်ပွားခြင်း၏ အကျိုးကျေးဇူးတော်တို့ကြောင့် ဗြဟ္မာ သိကြားနှင့်တကွ သာသနာတော်စောင့် နတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ နေလစောင့်နတ်မင်းနှင့်တကွ မဏိမေခလာနတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကို အထူးရပါစေသတည်း။ တိုင်းနိုင်ငံ မြို့ရွာ အိမ်ခြံ လူပုဂ္ဂိုလ် လာလတံ့သော ဥပတ်ဘေးရန်တို့သည် သူ့သဘောသူဆောင်ပါစေသတည်း။ Aṭṭhānamidaṃ bhikkhave navakatto yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavāropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānamidaṃ bhikkhave navakatto yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavāropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānamidaṃ bhikkhave navakatto yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavāropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.